La responsabilidad con la pelota y ese lanzamiento que era más para un derecho lo ha buscado de una posición ciertamente complicada. El saque de esquina para el equipo de Arabia. Primer cuarto de hora de partido, un poquito más del primer cuarto de hora de partido, y está el lanzamiento, Casillas y gol. Gol de Arabia. Lo han estado buscando desde el principio. Acaba de marcar Osama el primer gol del partido. Jugada de estrategia bien ejecutada, lanzamiento largo en el centro, y España estaba defendiendo con 4 en zona, 3 jugadores fuera al hombre, y ahí entre la zona y el hombre es donde se ha colado el rematador árabe. Casillas llega, bueno, cuando él está subiendo, el delantero ya está arriba, y Osama, pelota, el central, el que ha rematado, minuto 16 de juego. 0-1, gol de Osama. España 0, Arabia Saudí 1. Estaban avisando desde el comienzo. Y a ver, Andoni, que tú eres portero y además gran portero. La salida de Casillas ahí es correcta. Tienes que salir, te tienes que quedar. El disparo desde fuera, Xavi Alonso le está pidiendo Xavi al árbitro el que el balón no está muy bien, y ahí vemos como en ese primer paso, en el paso de la salida, choca Casillas, no llega, se desequilibra, y para cuando llega al centro, llega antes Osama, hace el primer gol. Decíamos antes, Casillas cumple hoy su partido internacional número 103. هذا الشوط الذي مضى منه حتى الآن 15 دقيقة والنتيجة متعادلة بدون أهداف. عبد عطيف يعني نحمد الله عودته من الإصابة، وبالرغم من تأخره في العودة اشتقنا له كثيرا، اشتقنا لتمريراته هو واخوه احمد. كره ملعوبه عاليه داخل منطقه والكره في المرمى. هدف اول براسيه الكبير، براسيه المدافع اسامه هوساوي، بكره عاليه داخل منطقه الجزاء، يرتفع عاليا قبل الدفاع الاسباني، يرتفع عاليا قبل ايكر كاسياس، قبل قائد المنتخب الاسباني، ويسجل في المرمى. هدف اول لصالح المنتخب السعودي، هدف من اسامه هوساوي من كرة عالية من الركلة الركنية. شوف الكرة من عبد عطيف عالية على حدود خط ال6 ياردة، والارتقاء العالي المميز، والرأسية أيضا في المرمى مع خروج غير موفق بتوقيت غير سليم أبدا من ايكر كاسياس. الكرة تخرج إلى مرمى المنتخب الأسباني، وهدف أول لصالح المنتخب السعودي، هدف أول في المباراة يأتي في الدقيقة 16. هو هدف تأخر. طبعا كأس العالم الماضية كانت بالنسبة لمشاركة المنتخب السعودي كان يتواجد فيها اللاعب مبروك زايد في حراسة مرمى المنتخب السعودي، والمنتخب السعودي لم يتأهل، هو تأهل 4 مرات متتالية، 94 98 2002 2006 نهائيات كأس العالم. لم يحالف الحظ. Wedged between Bolivia and Cyprus in the FIFA World Ranking, Saudi Arabia just a couple of places ahead of Austria, who Spain absolutely hammered in November in a friendly. Strong start though, and so strong they've scored. Casillas with the misjudgment, and it's Osama Havasi who's come in to pick their pockets. The European champions are behind, and you can't say that Saudi Arabia don't deserve it. The third such nervy moment from Iker Casillas on international appearance number 103. A chink in the armour of Spain highlighted by Saudi Arabia, and Osama Havasi with what in the end was a goal stuck on a platter for him. Spain 0, Saudi Arabia 1. Strong header from the... That's the goal that put Spain behind. When they were in Austria for Euro 2008. Wasn't a sensation that they enjoyed too frequently. Good front.